nasional akan memberikan sedikit informasi mengenai etika batuk dan bersin yang benar. Sebelumnya, perkenalkan kami. Saya Hanifah Aziz. Saya Rinur Fauzia. Saya Sreni Sebuan. Saya Dewi Rosalina. Saya Lady Angela. Saya Khairunisa. Selamat menyaksikan. Yeay! Cara yang pertama, gunakan sapu tangan ketika kita ingin batuk atau bersin. Sapu tangan digunakan untuk pribadi. Setelah digunakan, jangan lupa sapu tangan untuk dilipat kembali dan jangan lupa sapu tangan untuk dicuci setelah dipakai. Cara yang kedua, gunakan tisu ketika ingin batuk atau bersin. Kemudian jangan lupa untuk membuang tisu ke dalam tong sampah. Cara yang ketiga, ketika ingin batuk atau bersin dan ketika pun lupa membawa sapu tangan atau tisu, gunakan cara seperti ini. Kenapa tidak boleh menggunakan tangan? Dikarenakan untuk menghindari virus dengan orang sekitar, apalagi saat bersalaman seperti ini. Cara yang keempat, setelah batuk, kita jangan lupa melakukan cuci tangan. Jika kita jauh dari sumber air, maka kita bisa menggunakan hand sanitizer. Hand sanitizer ini yang berbasis alkohol ya. Kemudian jika kita berada di tempat yang dekat dengan sumber air, maka kita harus cuci tangan. Cara yang kelima, ketika sedang batuk, jangan lupa menggunakan masker. Dirapatkan. Setelah itu, masker yang disposable harus digunakan sekali pakai. Setelah selesai pakai, dilipat dan diikat, lalu masukkan ke tempat sampah. Jadi, dari demonstrasi yang tadi kita lakukan dapat disimpulkan bahwa etika bersin dan batuk itu penting. Hal ini dilakukan untuk mengurangi tersebarnya virus yang disebabkan oleh batuk dan bersin. Karena saat kita batuk dan bersin, virus dapat tersebar melalui udara. Dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar, kita dapat mengurangi terjadinya virus. Terima kasih. Terima kasih. Sudah menyaksikan video yang kami buat. Semoga bermanfaat ya. Jangan lupa dipraktekkan. Bye-bye.